Salut à tous. Aujourd'hui je vais vous faire un tuto retournage d'avion. Il faut un pote barbu, facile, j'en ai un mec hyper costaud, c'est celui-là, et bien évidemment il faut un avion, j'en ai un qui est à l'envers dans le salon. Et maintenant il faut le retourner. Et une fois retourné, voilà, ça donne ça. Un avion à l'endroit.